Azul, azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer srid akid tṣebḥit, dagi di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, bac kan ad wen-id-iniɣ belli ṣṣbeḥ akini tesminciw lehwa, neɣ yekkat kra ugeffur, kra akka d amecṭuṭuḥ, ur yeqwa ara mliḥ. Mais le brouillard ɣef la ville, u dakini, akken tettwalim, aql-aɣ zdat les galeries, tebzeg lqaɛa, iwet ciṭuḥ ugeffur, akken tettwalim, aql-aɣ i tlemmast n temdint. Wagi kan bac ad wen-id-iniɣ ɣef lewhi n 10, balak ad nexdem yiwen srid, ad d-nawi ɣef coronavirus, ama daki, ama ɣur-wen anda ma tellam, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ s ttawil n Viber, anda, donc, ad d-nawi ɣef temsalt akini, ar wanda tessaweḍ daki ɣur-neɣ, anda diɣen i tessaweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Tis snat, bɣiɣ kan ad d-rectifier, iḍelli xedmeɣ-awen-id yiwet la vidéo ɣef Docteur Chahed Rachid, nekk i ketbeɣ-d Ṣaḥeb. Netta lḥaqiqa, c'est Chahed, Docteur Chahed Rachid, c'est un pneumologue, donc ma tebɣam ad twalim d acu i d-yenna dɣa ɣef coronavirus akini, c'est intéressant ayen i d-yenna, tamuɣli-ines, amek yiwen ara ileḥḥu i temsalt akka am takini. Ad nruḥ ad nali ciṭuḥ kan akka ar d asawen-agi, yekkat ciṭuḥ ugeffur, ugadeɣ ɣef l'appareil-inu. Azul Myriam, azul Salim, anwa nniḍen i d-ikecmen akka dakini? Salim Amaziɣ, Galu, Galu, azul fell-awen, ṣbaḥ lxir fell-awen, akken ma tellam, anda ma tellam, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem akka di tṣebḥit, c'est avec plaisir, donc voilà. Ha-t-an yekkat ugeffur ciṭuḥ kan, légèrement. Yesminciw, d acu yessebzeg lqaɛa akkit. Voilà, ad nruḥ ad naẓ ciṭuḥ ar tamayin, mu yekkat ara mliḥ. Ma yella ur yessefsad ara lmatériel-inu, c'est bon, ur yekkat ara mliḥ. Donc on peut passer, aql-aɣ di tlemmast. Yenna-d Salim Amaziɣ, il est figé. D acu, qu'est-ce qui est figé? D acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ a Salim? D acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? L'image est figée. Elle n'est pas figée. Xẓer kan ɣur-k. Tleḥḥu normal nekk ɣur-i. Inna balak il faut actualiser. Il faut actualiser le navigateur-inek bac ad d-teffeɣ l'image. Voilà. Aql-aken 17 n yiwen, ṣbaḥ lxir fell-awen, azul, bonjour, salam, voilà. C'est avec plaisir i wen-id-ttakeɣ les images akini. Mbeɛd taẓallit, ẓriɣ ma tẓallam, kul yiwen chacun amek yettwali timsal n ddunit. Coronavirus akini iqelleq, iqelleq leǧnas, iqelleq leǧnas, iqelleq-aɣ ula d nekkni, bien sûr. Anda tɛeddaḍ ad tkukruḍ, ayen ara tettuciḍ ad tkukruḍ. C'est yiwet lebla meqqren. Donc, anda tɛeddaḍ, c'est un problème. Xaṭer d lehlak yuɛren. Ɣef wayakini, donc, atta la ville. Ah oui, Farid Yaɛqubi, yenna-yaɣ-id, c'est l'état d'urgence dakini. Anda a Farid, anda lǧiha a Farid? Waqila les États-Unis. Ah? Neɣ a Farid, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ, les USA. Eh ben, ncallah kan ad ibɛed Rebbi fell-awen lebla anda ma tellam. Ad ibɛed Rebbi fell-awen lebla, ad t-ibɛed fell-aneɣ diɣenni, ula d nekkni dagi nkukra, nettkukru, ad tɛeddiḍ ɣer umarci ad tagadeḍ, anda tɛeddaḍ, c'est un vrai problème. Amek les solutions? Bon, c'est vrai, ɣelqen les écoles, ɣelqen les universités, les matchs à huis clos, aṭas les décisions i xedmen akka yimḍebbren, ama dagi ɣur-neɣ, ama anda nniḍen, ula i Tunes, nwala même les marchés ɣelqen-ten, Les cafés, ayennat, ɣelqen-ten anda akk zemren ad ddaklen yemdanen, ɣelqen-ten. Nekni mazal dakini leqhawi fetḥent ṣṣbeḥ akini, walaɣ dakini fetḥent leqhawi normal, alors que ça peut, ayen diɣenni, peut-être, les mosquées, illa wid yettasen ar les mosquées yernu ttusun. Amer d lebɣi, iḍelli, mi d-yewwi Docteur Chahed, amer d lebɣi, ad d-yini ama d netta, ama d ccix lǧameɛ, ad d-iweṣṣi widak yettusun, wid yewwet ubeḥri, akka normal, ad sen-yini normal, imat d coronavirus, ad sen-yini qqimet deg yexxamen-nwen. Ur ttublin ara teblum wiyiḍ. Ma d lebɣi, c'est comme ça que ça va se passer. Malheureusement, ulac wi d-yennan awal akkenni. Ad t-id-nini taswiɛt mi ara nexdem srid-nneɣ ɣef lewhi 10. Ad neqqim lwaḥid 10 ama d 11. Ad nqeṣṣret ɣef temsalt akkenni. Donc ad nuɣal ar dihina. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Donc, azul fell-awen. Donc, ad d-nemlil ɣef 10, anda ad nqeṣṣret, ad d-nawi awal ɣef temsalt n coronavirus i ɣ-iqellqen, i ken-iqellqen ula d kenwi. Ad d-nemlil s usawaḍ, s ttawil n Viber. Tanemmirt-nwen, anda ma tellam, ṣbaḥ lxir fell-awen, ad d-nemlilet ɣef 10, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat.